Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku To było grane. Słuchajcie, dzisiaj gra, gra, którą czekałem całą zimę, żeby dla Was zrobić, ale jest ku temu pewien powód. Tą grą jest oczywiście Dracula The Resurrection, bądź z polskiego Dracula, chyba po polsku było Zmartwychwstanie. Tytuł dostępny był w paru gazetach, chyba nawet na Allegro można kupić za jakąś dyszkę. Słuchajcie, gra... A dlaczego tak długo czekałem? Właściwie czekałem, żeby zrobić go w zimę, a już mamy właściwie wiosnę, może jak oglądacie to już lato. I dlaczego akurat jest to tak ważne dla mnie, żeby nagrać materiał o tym filmie, o tej grze właśnie w takim okresie. Słuchajcie, gdy pierwszy raz dostałem tą grę, kolega mi przyniósł Draculę, byłem świeżo po obejrzeniu filmu Francisa Coppoli Dracula, która jest chyba według mnie jedną z najlepszych ekranizacji powieści Brama Stokera, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że powieść Dracula Brama Stokera jest jedną z tych powieści, których według mnie nie można przenieść na język filmu. Krótkie wyjaśnienie dlaczego, bo może pewnie Was zaciekawiłem dlaczego. Dlatego, że powieść Brama Stokera jest napisana w formie listów poszczególnych postaci, Jonathana Harkera, Van Helsinga, Draculi. I cała powieść składa się po prostu z kolejnych listów, także nie ma tam ciągu fabularnego, tak jak w filmach i nie ma tak jak w zwykłych książkach, a jest właśnie w formie listów. Jest to jedna z książek, których według mnie nie sposób przenieść na język filmów. Na przykład inną książką jest według mnie Mechaniczna Pomarańcza, którą nie można za bardzo przenieść na język filmu, no ale abstrahując od tego. Świeżo po obejrzeniu filmu, jeżeli nie widzieliście, Francisa Coppoli, Bram Stoker Dracula z rewelacyjnym Keanu Reevesem, Anthony Hopkinsem, Garym Oldmanem. Film naprawdę dobry, muszę przyznać. Świetnie Coppola zawarł taki lekko baśniowy klimat i muszę przyznać, że jest naprawdę doskonały. Oczywiście dzisiaj efekty specjalne w tym filmie mogą czasami śmieszyć, ale ja muszę powiedzieć, że zawsze oglądam go z wielką przyjemnością. Widziałem go bardzo wiele razy i oglądam ten film z ogromną przyjemnością. Tam, gdzie kończy się film, zaczyna się gra. Film kończy się na przełęczy Borgo, gdzie Harker podrzyna gardło Drakuli, wschodzące słońce go po prostu zabija. No i tak się kończy właściwie film. Natomiast gra troszkę zmienia to zakończenie, że Dracula jednak nie umarł i rok po zdarzeniach na przełęczy Borgo Mina, żona Jonathana Harkera, wyrusza do Transylwanii, bo czuje takie wezwanie jakby, aby przybyć do zamku Draculi. I tutaj zaczyna się gra. Muszę przyznać, że gdy grę pierwszy raz uruchomiłem, a było to w 2000 roku, nie spodziewałem się cudów, powiem szczerze. Znałem tego typu gry. To jest gra zrobiona w stylu, gdzie mamy jeden ekran, po którym możemy obracać się dowolnie w obrębie 360 stopni, czyli tak z perspektywy first person perspective, że tak powiem, czyli tak jak w grach FPS. Z tym, że nie możemy poruszać się na boki, a możemy się obracać we wszystkie strony. Nasza cała plansza jest jakby oblana na sferze, dzięki temu mamy możemy się rozglądać w dowolnym miejscu. Gdy chcemy przejść dalej, na przykład do przodu, załącza nam się kolejna taka sfera, nie ma płynnego przejścia pomiędzy poszczególnymi lokacjami, także muszę przyznać, że takich gier znałem sporo. Jednym ze sztandarowych takich przykładów takiej gry jest na przykład Myst. Było tam takich gier dużo, Clan Density. Na pewno nie jest tutaj, nie mogę zaliczyć do tego na przykład Seven Quest, bo Seven Quest był o tyle inny, że było płynne przejście pomiędzy poszczególnymi lokacjami. No ale abstrahując od tego, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Znałem takie gry w tamtych czasie i muszę przyznać, że jakoś nigdy mi się za bardzo nie podobały. Ale postanowiłem dać szansę Draculi i powiem Wam szczerze, że naprawdę byłem niesamowicie zaskoczony. Przede wszystkim na rok 2000 rewelacyjnie wypadły rendery 3D. Dzisiaj te rendery, postacie śmieszą, ale w 2000 roku ja byłem po prostu w szoku, co francuscy graficy zrobili, jak w ogóle zostało to zrobione, jak rewelacyjnie została oddana mimika, skóra, grafika w grze naprawdę powalała i te postacie, te animacje renderowanych postaci naprawdę robiły wrażenie. Gra powstała 14 lat temu, także były to troszkę inne czasy. Dodatkowo klimat, słuchajcie, niesamowity klimat
lokacji, gdy znajdujemy się na przykład gdzieś w lesie, jest zima, wszystko jest zaśnieżone i w tle słyszymy wycie wilków, wycie wiatru. No i to jest niesamowite, powiem Wam szczerze. Dlaczego, natomiast teraz powiem Wam, dlaczego czekam zawsze na zimę, czekałem na zimę. Pierwszy raz, gdy zagrałem w tą grę, panował odpowiedni klimat. Mieszkałem wtedy jeszcze na Redkini. Za oknem była właśnie zima, środek takiej dosyć potężnej zimy. Śnieg walił za oknami. Było taki klimat, wiecie, już taki świąteczny. No i ja odpaliłem tą grę, która też się dzieje w zimie. No i to jakoś tak ze sobą współgrało, że tak czułem się w tą grę niesamowicie, bo i za oknem śnieg, i w grze śnieg, jeszcze słuchawki na uszach. Jakoś taka imersja była. I od tego czasu powiem Wam szczerze, że gdzieś średnio co 2 lata, jeżeli jest zima i pada śnieg, ja sobie tą grę odpalam, żeby ją przejść, bo ona niesamowicie mi się podoba, ale to mówię, musi być odpowiedni klimat. I dlatego czekałem też na zimę, żeby wczuć się znowu w ten klimat i zagrać w tą grę, żeby zrobić dla Was gameplay. No ale zima w tym roku była licha, nie było takiej potężnej zimy, także no niestety, także muszę omówić tą grę latem. Tak jak mówiłem, gra jest typową przygodówką, czyli zbieramy przedmioty, używamy przedmiotów. Nie ma tego za dużo, muszę przyznać. Zdarzą się też zagadki logiczne, aczkolwiek są dosyć proste. Gra jest też stosunkowo krótka z jednego powodu, ponieważ została cała historia Drakuli tak naprawdę została podzielona na dwie gry. I pierwsza część, właściwie gra kończy się, a my w trakcie całej rozgrywki nie spotkaliśmy ani razu Drakuli. To jest dosyć dziwne, ale nie spotkaliśmy ani razu Drakuli. Spotkanie z Księciem Ciemności nastąpi w drugiej części, Dracula Ostatnie Sanktuarium. I te dwie gry to są jakby jedna gra podzielona dokładnie na pół. Można powiedzieć, że zakończenie pierwszej części jest całkowicie nijakie. Po prostu Jonathan Harker ucieka z zamku Drakuli na takim samolocie, chyba Da Vinci czy coś takiego i to wszystko. Zakończenie, które tak naprawdę jest bardzo liche. I pamiętam, że jak skończyłem pierwszy raz Drakulę, byłem zdziwiony, że ta gra się tak kończy. Oczywiście potem mamy informację, że będzie kontynuowana ta historia, ale czułem mocny niedosyt, powiem szczerze, bo tytuł się nazywa Dracula, a Drakulę tylko właściwie możemy obejrzeć w intrze, także trochę to licho wyszło. Ale nadrobiła to gra oczywiście tym niesamowitym klimatem lokacji, rewelacyjnie zaprojektowanymi i wykonanymi postaciami, z świetną animacją i muszę przyznać, że to mi naprawdę podeszło pod mój gust, że tak powiem. I nawet dzisiaj odpalając, gdy robiłem gameplay, te lokacje, ten klimat tych lokacji zimowych, gdzieś tam na jakimś zakątku zapomnianym przez Boga świata, gdy jesteśmy na jakiejś dróżce, wokół śnieg, księżyc w pełni, jakieś drzewa, jakieś dziwne dźwięki gdzieś tam z tyłu słyszymy, naprawdę potrafi wrzucić ciary na plecy, aczkolwiek to jest troszkę inny strach niż takie jumpscary jak na przykład Slender. To jest bardziej taki strach klimatyczny, gdzie no tak naprawdę nie wiecie, czego się bać i czego się spodziewać. Słuchajcie, tak czy tak gra wypada bardzo fajnie, super mi się w to grało. Szkoda tylko, że gra jest bardzo, bardzo prosta i można ją bardzo szybko skończyć. Pudełko, które widzicie, jest wersją premierową, jednakże nie jest to wersja premierowa, która była wydana w Polsce, ponieważ w Polsce było troszkę inne pudełko. Można trafić czasami na Allegro, polecam Wam, chyba też gra jest na iOS-a, została wydana, też warto się z nią zapoznać. Zobaczmy, co jest w środku. W środku jest bardzo skromnie, ponieważ no nie ukrywam, że te gry wydawane, kto to wydawał? Microids, nie były za bardzo bogato wypełnione, nie miały za bardzo bogato wypełnionych pudełek. W środku mamy tylko i wyłącznie płytkę. W środku oczywiście w płytkach, bo dwie są płytki, mamy oczywiście instrukcję w formie książeczki. Słuchajcie, czy dzisiaj warto po Drakulę sięgać? Jeżeli oglądaliście film Francisa Coppoli, podobał Wam się ten film, ale tylko jeżeli podobał Wam się ten film, podobał Wam się klimat, ta gra idealnie odtwarza ten klimat właśnie z filmu Coppoli. I
stanowi fajne rozwinięcie historii, którą właściwie znamy, tak? Historii Drakuli. Prowadza tą historię troszkę na inne tory, aczkolwiek musicie pamiętać, że aby poznać pełną historię, musicie kupić dwie gry, The Resurrection i The Last Sanctuary, czyli Dracula Ostatnie Sanktuarium, i one wtedy razem stanowią pełną całość. Aczkolwiek muszę przyznać, że Ostatnie Sanktuarium jest według mnie tą gorszą częścią, ta jest zdecydowanie według mnie lepsza, szczególnie początkowe poziomy, gdy nie jesteśmy jeszcze w zamku Drakuli, tylko jesteśmy w tej wiosce przed zamkiem Drakuli. Naprawdę jest to niesamowicie zrobione. Tak czy tak polecam Wam, żeby zapoznać się z tą grą. Nie jest długa, nie spodziewajcie się wodotrysków. Tutaj gra operuje troszkę innymi elementami niż grafika. Operuje bardziej klimatem, dźwiękami, połączeniem tych wszystkich elementów właśnie w coś takiego, co potrafi przestraszyć, coś gdzieś tam potrafi podnieść włosy na karku, ale muszę przyznać, że to doskonale się udaje i Dracula pomimo 14 lat na karku nadal się broni. Dzisiaj może śmieszą troszkę te postacie w renderach, ale klimat lokacji nadal pozostał nienaruszony i nadal ma on to coś, co potrafi naprawdę przyciągnąć. Polecam Wam jak najbardziej. Dracula The Resurrection zapomniałem jak jest po polsku. No i oczywiście druga część pojawi się jeszcze, aczkolwiek tu jeszcze Wam pokażę jedną ciekawostkę, ponieważ z boku na pudełku jest napisane, że jest to horror RPG. Oczywiście gra jest typową przygodówką, nie ma tu ani jednego elementu RPG. Nie wiem dlaczego tu jest napisane RPG, szczerze mówiąc. Może w zamyśle miało być RPG, ale coś nie wyszło. Tak czy tak zapraszam Was do zapoznania się z grą Dracula The Resurrection. To tyle odnośnie Drakuli. Niedługo oczywiście pojawi się też recenzja drugiej części. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego. Cześć.